Prezidente José Ramos Horta akompaña husi Prezidente Sentru Maternidade Monaco, Cláudia Conceita Abate Denat, hala'o vizita ba Sentru Monaco iha munisípiu Manufahi. Kuarta-feira ne'e, Xefe Estadu Horta afirma, vizita reprezentante Prezidente Monaco mai Timor-Leste ne'e bazeia ba pedidu Prezidente Repúblika nian, tanba Timor-Leste presiza nafatin apoiu hodi garante kualidade saúde iha rai-laran. Cláudia Abate, ne'ebé servisu ho Príncipe Albert iha Monaco, kleur ona mak la mai, fulan ruma liubá, ha'u hasoru Príncipe Albert, hasoru dala rua, dala ida iha Nasoins Unidas, Nova York, depois fulan ruma liubá iha Dubai, ami ko'alia, nia husu, akompaña, i tanba ne'e mós haruka Cláudia mai para haree loloos diretamente. I sira sei sukat, sei tetu saida mak bele kontribui. Para agora ne'e, para pedidus ne'ebé sira aprezenta ne'e, ha'u la fiar ke pedidus ne'e hanesan todan demais, ka barak demais, hodi bele hetan apoiu ba nesesidade sira-ne'e. Maibé, infelizmente, sentru sira-ne'e, governu devia halo tiha ona iha Timor-Leste tomak. Tanba ne'e mak buka hanesan salva labarik sira, inan sira-nia vida, i garante be futuru nasaun nian. Sua Exelénsia, depois de haree direta, mais os ba oin sei kontinua halo pedidu ba doadór sira tanba. Sin, se tantu, se Ministériu Saúde la iha orsamentu ka biban para responde ba nesesidade ida-ne'e, fó mai ha'u. Ha'u sei hetan lalais. Maibé, ida-idak ho nia knaar, governu iha nia knaar, governu mak haree, se governu bele tau orsamentu, iha tempu badak, para fó ekipamentu ne'ebé sira presiza, ne'e di'ak. Mas se labele, razaun ruma, entrega ba ha'u, i ha'u garante iha tempu badak entrega ekipamentu. Karik ita sei mai nafatin sira iha Monaco ka, ou mai? Lae, lae, pois, bele mai husi Monaco, ba bele mai husi ha'u-nia kolega seluk barak iha mundu. Prezidente Sentru Monaco, Cláudia Conceita Abate Denat hatete, nia vizita ne'e atu haree fali kondisaun reál Sentru Maternidade Monaco, ne'ebé konstrui iha tinan 2006, nu'udar aktu amizade entre nasaun rua, Timor-Leste ho Monaco. Portantu, Sentru Maternidade Monaco ne'e enfrenta hela problema menus fasilidade, hanesan kama, inklui ekipamentu atu fó atendimentu ba inan isin-rua sira, no mós espasu ne'ebé la sufisiente ona. Iha vizita ne'e, Prezidente Horta mós fó prezente ba bebé sira ne'ebé foin moris iha Sentru Maternidade Monaco ne'e. Husi Manufahi, reportajen Sabina Sanza, Televizaun Timor Post.